Kolose bab 3. Sampèyan ampon èpaodhi' polè asareng Almasih. Dhâddhi sampèyan kodhu aehteyar kaangghuy ngaollè pa-ponapa sè è sowarghâ, kalingghiyânna Almasih marènta asareng Allah. Tojjuwaghi pèkkèranna sampèyan ka pa-ponapa sè bâdâ è ka'issa', bânnè ka pa-ponapa sè bâdâ è dhunnya. Sabâb sampèyan ampon sèdhâ, bân odhi'na sampèyan bâdâ è dhâlem Allah asareng Almasih. Somberra odhi'na sampèyan sè salerressa èngghi panèka Almasih. Bân manabi dhâggi' Almasih ampon ngaton, sampèyan jhughân bhâkal kalowara asareng Salèrana è dhâlem kamolja'anna. Dhâddhi, torè pamatè sadhâjâna pangaterro ka sadhâjâna sè è dhunnya panèka, sè ngobâsanè sampèyan, akadhi lalakon ma'sèyat, lalakon sè ta' patot, napso jhubâ', pangaterro sè jahat, sareng dhâkka. Sabâb dhâkka panèka padâ sareng nyembhâ brahala. Ra-parkara sè kadhi ghânèka sè madhâteng bhâbhendhuna Allah ka orèng sè ta' ngèstowaghi dhâbuna. Ghi' dhimèn sampèyan jhughân odhi' norodhi pangaterro sè kadhi ghânèka, è bâkto sampèyan èkobâsaè pangaterro sè kadhi panèka. Nangèng samangkèn sampèyan kodhu mowang sadhâjâna parkara sè jahat panèka dhâri sampèyan. Jhâ' apegghellan polè, otabâna ngamok, otabâna bâji' ka orèng laèn. Jhâ' kantos sampèyan ca'-ngoca'è orèng otabâ adhâbu kotor. Jhâ' salèng lècèkan, sabâb odhi' sè laju bi' sadhâjâna sè padâ sareng sampèyan ampon èbuwâng. Samangkèn sampèyan ampon èparèngè odhi' sè anyar. Sampèyan manossa sè anyar sè terros èanyarè sareng sè nyèpta'aghi sampèyan, èngghi panèka Allah, mènorot ropaèpon dhibi'. Maksoddhèpon sopajâ sampèyan ngaghâli ka Allah sacara samporna. Mènangka ollèna, samangkèn ampon tadâ' bidhâna orèng sè Yahudi sareng sè bânnè Yahudi, orèng sè asonnat sareng sè ta' asonnat. Tadâ' bidhâna orèng manca sareng orèng sè biadab, dhunor sareng orèng sè mardhika, sabâb Almasih panèka sadhâjâna, bân Almasih dhâddhi sèttong sareng rèng-orèng ghânèka sadhâjâ. Sampèyan panèka ommaddhâ Allah. Allah tarèsna ka sampèyan. Sampèyan èpèlè èbâdhi kaagunganna malolo. Dhâddhi sampèyan dhibi' kodhu noduwaghi bellas asè, beccè' atè, andhâp asor, alos, bân kowat nangghung kasossa'an. Pasabbhâr ngadhebbhi orèng laèn. Parèngè sapora manabi bâdâ orèng sè sakè' atè ka sampèyan. Pangèran kalabân senneng aparèng sapora ka sampèyan, dhâddhi sampèyan kodhu salèng nyapora jhughân. Bân sè palèng otama èngghi panèka: sampèyan kodhu padâ salèng tarèsna, sabâb katarèsna'an ghânèka sè masèttong sampèyan sadhâjâ kantos dhâddhi samporna. Kapotosan-kapotosanna sampèyan kodhu kalowar dhâri kataremtemmanna atè paparèngnga Almasih ka sampèyan. Sabâb Allah nèmbhâli sampèyan èpadhâddhiyâ anggotana bhâdhân sè sèttong, sopajâ sampèyan odhi' è dhâlem kataremtemman sè dhâri Almasih ghânèka. Sampèyan kodhu asokkor. Pangajhârân-pangajhârânna Almasih sè abhâkta berkat sè talèbât bânnya'na ghânèka kodhu nyerepsep ka dhâlem atèna sampèyan. Sampèyan kodhu salèng ajhâr sarta salèng bâlâi kalabân cara sè bicaksana ongghu. Nyanyèyaghi jhâbhur bân ji-pojhiyân sarta nyanyèyan-nyanyèyan rohani, anyanyè kaagem Allah kalabân parasa'an sokkor è dhâlem atèna. Sabhârâng sè èlakonè otabâ èdhâbuwaghi sampèyan, lakonè bân dhâbuwaghi bit asmana Ghustè Isa. Asokkor ka Allah Rama polana pa-ponapa sè èlampa'aghi Isa kaangghuy sampèyan. Tan-tarètan sè padâ dhâddhi rajina orèng, patoro' oca' ka rakana, sabâb orèng Kristen kodhu sapanèka. Tan-tarètan sè dhâddhi rakana orèng, tarèsnaè rajina, jhâ' kasarè. Na'-kana', bâ'na orèng Kristen, andi' kawâjibhân atoro' oca' ka rama ebhuna, sabâb jârèya sè masenneng pangghâliyânna Allah. Tan-tarètan sè dhâddhi eppa', sampèyan jhâ' nyakè'è atèna pottrana, sopajâ ta' sampè'a tra-pottrana sampèyan ghânèka potos asa. Tan-tarètan sè dhâddhi dhunor, patoro' oca' ka lorana bâ'na è dhunnya rèya. Mon atoro' oca' ka lorana, jhâ' pèra' mon lorana ngabâssaghi bâ'na. polana bâ'na terro èalemma. Patoro' oca' kalabân atè sè èhlas, polana bâ'na ngormadhi Pangèran. Lalakon apa'a bhâi sè èlakonè bâ'na, lakonè kalabân ghu-ongghu atè, angghep sè èladhinè bâ'na jârèya Pangèran, bânnè manossa. Kaènga'è jâ' bâ'na bhâkal narèma'a opa dhâri Pangèran. Apa sè èsadhiyâ'aghi Pangèran ka ommaddhâ, jârèya sè èbâghiyâ ka bâ'na. Sabâb lora sè sabhendherra èladhinè bâ'na, iyâ arèya Almasih dhibi'. Bân pa'-sapa'a sè alako sala kodhu nangghung kasala'an-kasala'anna jârèya, sabâb Pangèran ta' adâ'-bidâ'âghi orèng.